Хайырлы сәгатьтә Сәләм каналында Ишембай яңалыктары. Студияла Алина Сәдреддинова. Ишембай балалары пульмонология санатории Кусапкол касабаһында экологик яктан таза урында, Карагайлык уртаһында урынлашкан. Уның эргәһенән генә Тәйрүк елгаһы ага. Санаторийда һулыш алу органдарын һәм үпкә авыруынан дауалау өчен бар шарттар тудырылган. Һавыктыру учреждениеһы ел әйләнәһенә 3 яшьтән 12 яшькә тиклем балалар кабул итә. Тулырак хәбәрсебет Хәнә Мәхсүтова сюжетында. Әлеге вакытта һавыктыру учреждениеһендә 760 койкалык урындар каралган. 1992 елда Пульма санаторий республика статусын ала. Шуңа күрә елдан ел койкалар селтәре киңәя, төрле дауалау кабинеттары булдырыла. Санаторийда бер юлны 120 бала дауалана ала. Сәламәтлектерен ныгыту өчен бында республикабызның төрле мөештәреннән киләләр. Балалар физиотерапия һәм курортология өлкәһендә махсус әзерлек үткән югары квалификациялы врач-педиатрдар һәм врач-физиотерапевт күзәтү астында дауалана. Здесь очень хорошее лечение. Здесь мы все одинаковые. Здесь нету ни главных, ни старших. Здесь мы все одинаковые. Мы всегда были одинаковые, всегда будем идти наравне. Здесь все хорошо. Здесь у нас всегда разные мероприятия есть хорошие. Кто нас зовут на шарики, тут у нас театр. У нас разное что есть. У нас разные группы, и все они одинаково находятся. У нас есть даже свои правила. Правила у нас как обычные. Мы не спим в тихом часу, и только телефон будем брать только после обеда, после тихого часа. Был санаторий бик матур. Мында мин лечениега, уйнарга, укырга йөрөйм. Миңа мында охшай. Нык һәйбәт воспитательдар. Мин был санаторийга тагы килгем килә. Көн тәртибе санаторийдың дауалау бурсларына яраклаштырылган. Махсуслаштырылган кабинетта диңгез тузы һәм ылыс концентратлы дауалау ванналары, тын юлдарын ферменттар һәм үлән төнәтмәләре менән тазарту кебек һавыктыру саралары кулланыла. Балалар зур теләк менән дауалау физкультураһы менән шөгыльләнә. Бу кабинетта без балаларны лечить итәбез светолечение белән и электролечение, аппаратная физиотерапия. Бер юлы ничә бала? Бер юлы 6 бала, где-то шулай инде. 7 бала можно. Аппаратлар бөтәһе безнең пульма буенча бөтәһе җитә, бөтен аппаратлар да бар. Балалардан иң яраткан процедураһы массаж. Массаж нервны тынычландыра, көс бирә, мускулларның көсөргәнчелеген кәметә. Миңа был санаторийда акшаны. Иң күбеһе миңа акшаны был лечениела массаж. Массаж миңа синки акшаны монда иң авырткан ерләрде лечиттеләр. Монда напрягаться итмәйм. Мен массажга әле барып килдем. Санаторийда ашаталар, уйнайбыз, төрле подделкалар эшләйбез, укыйбыз. Тоз шахтаһында дауалау курсы 2 тапкыр. Балалар 30 минут буе тодлы һава менән тын ала, тын юлдары тазартыла. Бу тоз шахтасы үпкә тын юлларына яхшы тәэсир итә, иммунитетны ныгыта, нерв системасына яхшы уңай йогынты ясай. Мына аллергик балалар була бит инде полиноз, аллергический ринит, шуларны мына ядлы, көдле сезонный дип әйтәләр инде аллергия. Шуңа яхшы йогынты ясай. Шулай ук ароматерапия һәм фиотерапия, тау һаваһы, кедр мискәһе, инфокызыл сауна киң кулланыла. Балалар көн һайын тамактарын диңгез тозы менән сайката. Һаулыктарын һәм иммунитеттарын ныгытудан тыш, дауаланучылар өчен күңел асыл саралары ла үткәрелә. Балалар рәхәтләнеп, йырдар, биюдәр өйрәнә, йыелышып бергә күңел аса. Югары сифатлы тукланау һаулык нигезе. Санаторийда көненә 6 мәртәбә туклану оештырылган. Ял итүчеләргә ит, балык, кош ите, емеш-еләктән һәм яшелчәләрдән торган меню тәкъдим ителә. Югары сифатлы азык табигый, экологик яктан таза азык түлектән генә әзерләнә. Аллергик балалар өчен аерым меню төзелә. Коллективта үз эшен яхшы белгән 60 хигез хезмәткәр эшләй. Балалар физиотерапия һәм курортология өлкәһендә махсус әзерлек үткән югары квалификациялы балалар табиблары һәм физиотерапевт табиблары күзәтү астында дауаланалар. Санаторийдың тормышы тулыһынча санатор курорт дауалау стандартларына ярашлы
үтә һәм ял итүчеләргә югары эффектив реабилитация тәкъдим итә. Функциональ диагностика кабинеттарын эшмәкәрлеге балаларның сирдәрен ныклап, асыкларга һәм дәваларга мөмкинлек бирә. Пульма санаторийда безнең балаларда үпкә авыруларынан дәвалайбыз. Безгә авырудан һуң килгән балалар көтәбез инде. Күп гаиләле балалар ял итәргә килсеннәр. Поликлиника аша путевкалар алырга мөмкинлек бар. Урыннар гел булып тора бездә. Балалар килеп ял итеп, канагат булып кайтып китәләр. Башкортстандың бөтә районнарыннан безгә ял итәргә балалар килә. Ярак районнардан да киләләр. Сибай, Баймак районнары күп ял итә. Якын тирәге районнар Салават, Стәрлетамак калаларына килә. Санаторийда бүгенге көндә бала әсәһе менән ял итә ала. Башкортстан Республикаһының төрле төбәкләрендә яшәүче һәр атай-әсә экранда күрһәтелгән телефон һаннарына шылтыратып, үз балаһының һаулыгын ошы санаторийда ныгыта ала. Хәнә Максутова, Арсен Рахмангулов, Ишембай хәбәрләре. Ишембай асфальт-бетон заводына яңы техника кайтарылды. Ишембай районының бюджет аксаһына грейдер 20 тонналык КАМАЗ экскаватор һатып алынды. Шулай ук әлегә республикала бердән-бер булган КАМАЗ техникаһы һатып алынган. Ул күп функциялы ел әйләнәһенә кулланып була. Йыу һәм һау һибәү, кар, ком тазарту кебек функцияләрне үтәүсе корылмалар бар. Город будет чище намного, то есть машины уже будут выходить там не так, чтобы раз в день, а 2 раза в день они могут выйти. Будут бегать не старые машины, а будут работать вот эти машины. Һуңгы вакытта балыксылык менән шөгыльләнгән эшкуарлар арта бара. Фәнис Зөбәеров Федоровка районынан балыксылык менән күптән шөгыльләнә. Эшкуар былтыр Верхотур авылында буа барлыгы, элек был ердә балыксылык хуҗалыгының эшләве турында белеп кала. Кызыксынып биләмәне күрергә килә. Балык үрсетү нияте тап шунда туа. Эш шарттары шәптән булмаһа, Зөбәеров югалып калмай, участканы төзекләндерергә тотына. Дөйем майданы 28 гектар тәшкил иткән yerде эшкуар 49 елга куртымга ала. Алынган участкала инкубация цехы төзелә. Хуҗалыкта үз эшен һәйбәт белгән, балыксылык менән күптән шөгыльләнгән кешеләр эшләй. Балыксының киләсәккә пландары менән безнең иҗади төркем танышып кайтты. Теманы Хәнә Максутова дәвам итә. Безнең иҗади төркем барып төшкәндә хуҗалыкта эш кайнай ине. Райондан гына түгел, башка республикалар хуҗалыктары балык алырга килгәйне. Тимәк, балыксылык менән шөгыльләнергә теләүчеләр быел да арткан. Хуҗалык буйлап үтәбез. Берничә ел эчендә гидротехник корылма тергезелгән, яр буйлары төзекләндерелгән. Эшкуар үткән ел Башкортстан авыл хуҗалыгы министрлыгының агростартап грантына ия була. Грантта тоткан 3 миллион акчага итерлек техника һатып ала. Үткән ел 3 буага 6 тонна балык ибәрелә. Авылдырыктан 6 миллион хадан селбәрәһе алына. 59 мең баш карышлавык үстерелә. Улар һәйбәт итеп кышлатылган. Апрель аенда эшләр 6 буага балык ибәрелә инде. Киләсәктә 20 тонна товар балыгы алу күзаллана. Хуҗалык Адыгей Республикаһы менән килешү төзей. Унан үлән ашай торган хадан селбәрәһе кайтарыласак. Үзебезнең үстергән балыкны урынында эшкәртәсе килә бит инде. Шуңа күрә Мәскәү өлкәсеннән ферма белән сөйләштек, безгә консервлау цехы куячаклар, үзләре теге урысча әйткәндә под ключ монтажлап, шулай ук копчениега и балык киптерү цехы куялар. Шуннан безнең инде автомобиль аласы килә, балык, тере балык йөртү өчен изотермический контейнерлар белән, эш контейнер белән балык Оренбург өлкәсенә, Татарстанга балык чыгаруны сорыйлар. Ярак ергә йөртер өчен спецмашина кирәк инде. Киләһе ел 30 тонна балык алырга ниятләнәбез, ди Юнсел. Үз эшен яратып башкарган эшкуарның киләсәккә пландары зур. Уларның тормышка ашуына шик юк. Хәнә Максутова, Илназ Беккужин, Ишембай хәбәрләре.
Карга бутҡаһы башҡорттарҙың яҙҙы ҡаршылауға арналған традицион байрамы. Ҡарғалар йылы яҡҡа ҡайтыу менән яҙ айы башлана тип уйлаған боронғолар. Улар ҡыуанышып йылға буйына йыйылғандар, бутҡа бешергәндәр, йәштәр, балалар уйындар уйнағандар, бейегәндәр, йырлағандар, күңел асҡандар. Ҡатын-ҡыҙҙар, бала-сағалар Торатау итәге буйында урынлашҡан Урман Бишҡаҙаҡ ауылы янында Ҡарға бутҡаһы байрамына йыйылды. Сараны Ишембай районы хакимиәтенең ҡатын-ҡыҙҙар советы ойошторған. Ҡаҙанда бығырлап ҡарға бутҡаһы бешә. Ошондай йәмле матур көндә Урман Бишҡаҙаҡ ауылы ҡатын-ҡыҙҙары һәм балалар матур байрамға ҡарға бутҡаһына йыйылған. Ҡунаҡтарҙы дәртле ер, таҡмаҡ, башҡорт халҡының милли ризыҡтары, бауырһаҡ, буҙа менән ҡаршы алдылар. Тәбиғәт ҡосағында ойошторолған был йәнле сара киләсәк йәш буынға милли йолаларҙы тергеҙеү, уларҙы һаҡлап ҡалыу йәһәтенән дә ҙур роль уйнаны. Был байрамдың маҡсаты балаларҙы берләштереү һәм дә фольклориадаға әҙерлек сиктәрендә үткәрелә. Урман Бишҡаҙаҡ балалар йортонан саҡырылған балалар бөгөнгө байрамды бик ныҡ ихлас ҡаршы алдылар. Ихласлап уйнайҙар, ярышалар. Балаларҙың күҙҙәрендә нур бөркөлә. Ошондай байрамдар йышыраҡ булып торһон тигән теләктә ҡалабыҙ. Һәм дә ошо байрамды ойошторған ҡатын-ҡыҙҙар ойошмаһына бик ныҡ ҙур рәхмәт әйткә килә. Уйында алып барыусы балаларҙы тәүҙә Ҡарға бутҡаһы байрамына ҡағылышлы легенда менән таныштырҙы. Ҙур ҡаҙанда бутҡа бешкәнсе балалар төрлө уйындар уйнап өлгөрҙө. Был сарала балалар ғына түгел, ололар да бик теләп ҡатнашты. Тирә-яҡ балаларҙың күңелле тауыштарынан гөрләп торҙо. Арҡан тартышыу, тыҡ менән йүгереү, аҡ тирәк, күк тирәк, йәшерәм яулыҡ, ҡалаҡҡа һалып йомортҡа ташыу кеүек уйындар сараға йәм өҫтәне. Бутҡа бешкәс, бөтәһе лә табын артына йыйылды. Балалар тәмле ризыҡтар ашап кинәнде. Минең кәйефтәр шәп, бутҡа бик тәмле булды. Сегодня такой день, который мне очень нравится. Мы сюда едем и мы выступали, и каша очень вкусная, настроение хорошее. Желаем всем счастья, здоровья, чтобы никогда не болели, и детям, чтобы они слушались родителей и учились на одни пятерки. Кәйефтәр шат, шундай тәбиғәт матур, балалар шат, үҙебеҙ шатланып мына ауырыулардан һуң шундай тәбиғәткә сыҡтык. Рәхәтләнеп ял итәбеҙ, рәхәтләнеп байрам үткәрәбеҙ. Сәйҙә әсеп алғас, ҡарғаларға ла ризыҡтан өлөш сыҡты. Бер кем дә байрам тамланғас та ҡатырға ашыҡманы. Балалар тәмле бутҡаны туйғанса ашап, ҡарғаларға бутҡа ҡалдырҙы. Хәнә Мәҡсүтова, Илназ Бикҡужин, Ишембай хәбәрҙәре. Ошо көндәрҙә Ишембай арена боҙ һарайында башҡорт нефте асылыуының 89 йыллығы айҡанлы хоккей буйынса иптәштәрсә матч үтте. Ҡыҙыу уйын Башнефть добыча яуаплылығы сикләнгән йәмғиәтенең 702 хоккей клубы һәм Ишембай районы муниципаль районы хакимиәтенең Торатау командалар араһында барҙы. Уйын ҡыҙыу үтте, уйынсылар әле бер, әле икенсе ҡапҡаға шайба индереп торҙо. Шулай ҙа еңеү хоккейҙа тәжрибәлерәк 702 командаһы яғында булды. Ярыш матур тәьҫораттар ҡалдырҙы. Ике команданың иң һөҙөмтәле уйынсылары тәбрикләнде. Ишембай аренаһы көндәлеге йәнә бер иҫтәлекле ярыш менән тулыланды. Йәш быуынды спортҡа ылыҡтырыу, тыуған яҡ тарихын ҙурлау маҡсатынан был сараның әһәмиәте ҙур ине. Муниципаль район хакимиәте башлығы Азамат Абдрахманов яҡташтарын спорт менән шөғөлләнергә саҡырҙы. О моем личном отношении к спорту. Я парень деревенский, поэтому с малых лет меня родители поставили на коньки, зимой на лыжи, коньки, футбол. Поэтому и я также продолжаю традиции своих родителей. Поэтому у меня сын занимался хоккеем в детской школе хоккейного клуба Салат Юлаев. И семья у меня спортивная. Ошоның менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарға тиклем хушлаша. Һау, сәләмәт булығыҙ.